Ariba Rincon Boys! Boso bai dilanti bin patras, Shonan, boso bai dilanti bin patras, eh, tur hende! Tur hende! E e rumannan Rincon Boys a pone ambiente awe den tereno di Don Andres. Ta kombersá ku Tirso, ku ta manager di Rincon Boys, pa asina duna nos un tiki mas informashon di awe nochi kon a bai pa nan. Tirso, konta nos un poko kon ambiente awe ta, so bo a pone tur hende riba pie. Si, bon nochi, manera bo ta mira un tremendo ambiente, e bia aki ya hopi mas banda kompara ku tur e tempunan. Normalmente antes nos nos ta apodera den e evento aki, pero ya e aña aki a bin sin kolaborashon, ke mandi a sali Palo Grandi prome, despues a bin GC, a bin Foyan Boys, a bin Shaitu, despues nos a sera e evento. Algu nobo, ban pone asina. Kuantu aña kaba boso ta aportando na e evento di Don Andres aki? E ta mas ku 13 pa 14 aña den karera nan e ta pa tra di otro asina ei kaba. Tur aña ta ripará ku boso tin algu nobo, boso ta bin ku un show nobo. E aña aki, kon boso boso a prepará pa esaki? Korekto, eigenlijk nos a kende ki lat ku e preparashon di trailer, e show mes kuminsá a tuma lugá, nos no por a harm'é. Kemandi nos tin bai proba us'é ora di mañan na e presentashon na Eden Beach entre seis or pa dies or i na Rincon tambe e simadan di Shon Kain ku ta kuminsá. Nos ta kuminsá toka 12 or te 3 or di mardugá. Te mende einan ta bai tin e shownan ku nos a bin kuné prepará di Aruba ku ta bai tin. Nos a lòs un pida awe pero mañana ta bai bira kompleto e ora. Pa lokual ku ta dia 30 mes dia di Rincon, boso ta kla prepará pa henter dia pone ambiente riba kaya? Korekto. Ban pone nos ta bai mende bisa nos aki mañan, mi bisa bo kaba di sindi mañan. 28 bo tin un otro evento ku ta ku nos tin bai tin show riba trailer ku ta dia 28 esun di den Kokorobí na Rincon bo tin 29 i dia 30 mes manera bo a puntra mi awor ei ta e gran dia mes ku dos paradanan grandi ku ta bai tin efektonan ku nos tin bai presenta riba kaya ku muziknan nobo tambe. No ta keda mi nada otro di duna bo e e mic pa asina bo hasi invitashon na pueblo di Boneiru i tambe Aruba ku ta kinanan. Pa asina dia 30, ku ta dia mes mes, nan bin den grandi na Rincon pa asina presensiá Rincon Boys. Korekto, dia 30 e promé bo tin ku para wak pasobra ta esun di ku bo ta haña ku e gruponan ku ta nos ta toka pa for e gruponan, enton pa esun despues bo ta kumpra bo t-shirt seka nos tin un t-shirt ku ta bende pa 25 dòler bo ta haña ku un lus di koló ku ta sende sòri ku ta sende di lus esei bo ta. Bo mester tin e anochi? Ya, mester a. Ku bo tin e bo ta pasa sigur great ku nos tras pa e anochi di e parada di Union. Pueblo di Boneiru, pueblo di Aruba ku ta kinanan, wak boso ta e dia 30 di aprel den Rincon pa selebrá den grandi.